Bon, ok, pa ta sinceramente, dokter pa dokter, tur ta dokter, tur tin e conocemento di anatomia, fisiologia, patologia, aunke cu den e Chinese geneeskunde, paso acupuntura ta un op zichzelf staande geneeswijze, ke men di un forma di cura para riba su mes di universidadnan di China, ke men Aziatico. Nos tin cu comprende cu nos tin e dokternan Europeo cu e dokternan Aziatico. E dokternan Aziatico ta e dokternan di China, Japon, Korea, India i bueno, di e parti ei e medisina asiátiko tin su propio fisiologia i patologia kual ku nos ta yama Zangfu filosofia, e ta un spesialidat di energia i ku tin hopi igualidat ku neurologia, pero dòkter pa dòkter tur tin e konosementu di anatomia i patologia, ke men di tur dòkter sabi bon bon ku akupuntura ta funshoná pa motibu ku den e westerse geneeskunde tur e métodonan di diagnóstika mes ku nos tin manera ECG, EEG, noem maar op, MRI, tur ta basá riba prinsipionan di akupuntura. E palabra akupuntura ya hopi tempu kaba hopi spesialista no ta ni us'é pasobra ta un nominashon di antigwedat di akuspuntus, ya ku ta naalden prikken Pincha e aguha, pasobra akus ta agua, punctus ta prikken, ke men di hinka e angua esei ta dor di miles di añas años atras nan a duna e nominashon ei. Pero esun mas moderno ta bio electro medicijnen, sea bioelectric medicine, sea e funshonamentu den e kurpa humano neurológikamente ta esei ta e prinsipio di akupuntura, e pulsashon ku ta en dentro di e nervionan, neurit, dendriten, ku tur eseinan ku ta sòru ku bo nervio ta funshoná, ku bo tin sensibilidat, ku bo por hisa bo man, ba bo man motorikamente, e prinsipio ei ta esei ta akupuntura, bo funshonamentu, e network neurológiko den bo kurpa. I e akupunturista òf e akupuntor ku ta spesialista riba e tereno ei, e ta esun ku atraves di e angua e ta trata di influenshá e sistema neurológiko, stimul'é, aktivá e nervio. Ora ku laga nos bisa den parálisis, e nervio a muri, el a bai atras, e ta degenerá por medio di e angua. Pero Masha tempu den medisina moderno, awor ki boso China tambe ta masha desaroyá, Hapon tambe den komputarisashon, ke mende den akupuntura nos tin tur tur aparatonan sofestiká, komputerisá, manera loke mi tin huntu ku mi kita di elektroakupuntur, nos tine tantu ku e wayanan di koriente ku nos por hinka e angua, pasobra ta anguanan masha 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 fini, manera tur hende sa, mesun fini ku e zenuwbananan, nos ta bute zuiver riba e nervio. Riba e puntuashon pasobra kada órgano tin su kanal di energia. I kada kanal di energia tin su puntuashon ku nos ta buta e angua, entonces despues buta e e waya di koriente stimul'é via dje aparato. Pero awendia no tin no di usa angua mas pasobra nos tin manera un pèn pegá na e aparato i esei nos ta but'é riba e e puntuashon. No ta e angua sino e konosementu dje spesialista di loke ta trata e kurpa i e puntonan anatómikamente esei nos ta yam'el Puntenanatomie, ku bo mester sa eksaktamente na kua lokalisashon e puntuashon ku bo ke bai prek ta. Dus. Awor si nos para ketu, anto pa terminá señor Maduro, nos ta mira kanser, nos ta mira HIV, tur eseinan, pa medio di akupuntura nos por bisa tin un solushon. Claro que si, prolongacion di bida te hasta recuperacion ta cosnan cu m'a mira hopi den practica y caminda cu oncologonan, neurologo, numa rop, internistanan ta keda asombra ora cu ya tin bia nan ta duna unicamente un par di dia ya di speransa di bida y cu acupuntura den practica di loke cu mi me a mira den 27 aña cu mi ta acupunturista caba hopi desaroyo y prolongacion di hopi hende cu ta na bida y aparte for di acupuntura tin un metodo ke esey ta ACWO therapy di Japon cu un neurobioloog a descubri na Japon na Universidad di Tokyo cu esaki ta un celulaire therapy pa regenera e celulanan esaki ta traha via di e 12 nervios cranialesnan cu ta e e 12 hersenzenuwennan. Nos ta prek sierto parti i laga ku esaki ta bai regenerá e sélulanan.